Iko ko jarang urang ka aia tajun tu, Pak, sabab anu, namonyo tu, ari kok ujan labek, aia kok gadang beko, ari ujan barek dulu, eh. Ha, tu gadang aia awak tu, tanayo tamu-tamu awak, eh, kan. Ha, jadi, takah itulah ditengok ari rancak, baru dibawa ka ateh. Dari siko nan nampak caliak? Di sinan, Pak, nampak, Pak. Dari siko? Jalan naiak, Pak, ka ateh ko taruih ka bawah. Tu kan musajik tu, Pak. Tu kan jalan gadang tu, Pak. Tapi jalan gadang namo kami untuak onda lalu. Ha. Itu apo namo lagunyo, Pak? Eh, itu namo culiang. Tu namo lagunyo tu, istilahnyo kami ambiak bagambira ria, ari di sawah mambiak lagu. Ah, jadi awak manyabik yo, ado yo namo angin yo. Ah, tu, di sawah lungguak, di lungguak padi tu. Lungguak padi. Iyo. Ado namo angin yo, ado nan manyiriak padi yo. Ah, itulah lagunyo. Nyo kalau nan bansi ko kan nyo ambuih di tangah sawah ko, Pak. Di tangah sawah panek-paneknyo sudah manyabik padi, ya tu diambuih sambia panek-panek, ya kan. Ah, beko tu kalau malam padi kan bairiak babawa lampu strongkiang, Pak. Kalau urang dulu, ya kan, di awak lai basobok, yo. Ah, tu ambo basobok jo tu. Ya, iya. Ah, jadi kalau malamnyo tu, daripado mato jan mangantuak, ah, takah itulah caronyo. Bansi. Bansi. Ah, ado yo saluang ciek. Saluang. Kalau nan saluang tu nyo lubang ampek. Kalau nan bansi lubangnyo tujuah. Oh, saluang labiah gadang dak? Gadang. Ah, panjang lo, Pak. Panjang, ya? Oh, iya. Ah, tu. Ah, jadi kalau nan iko ko, baa namonyo tu? Biasonyo kalau tamu awak, macam Pak Bupati, Pak Camat, ah, tu nyo basambuik jo tari pasambahan tu, Pak, jo tari galombang, ah, tu lansuang jo bundo kanduangnyo sakali. Nan biaso-biaso, nan lah sudah kami buek di siko. Ha, sabab kunjungan-kunjungan tu kan banyak, kalau sabalum covid awak urang lua kan banyak. Ha, tu kami manyambuik tu lansuang kami mambaok bahidangan bajamba namonyo. Ha, jadi kadang-kadang tamu awak tu, "Kami makan tangah sawah," keceknyo, ya kan. Ha, kami baoklah sawah tu, dulu siko kan untuak makan ko, Pak, kami buek tendanyo. Ha, pulang padi, ya kan. Ha, tu makan baarak, ya kan. Jo arak jo talempong. Ha. Ah, ado yo dapek penghargaan, Pak. Tu penghargaan dapek dari dulu. Apo tu? Nan di dindiang tu, Pak. Ah, tu penghargaan dari urang sukonyo, ya kan. Oh. Ah. Alhamdulillah lah, Pak. Di ma kampuang, Pak? Pariaman. Oh, iyo, Ibu. Ibu. Tabuk, Pariaman. Ambo urang rumah ambo lah siko, Pak. Ambo urang Pariaman lah. Oh, gitu. Berarti urang Sumando, berarti ndak? Iyo. Di ambo ni, Pak urang Sumando berarti. Iyo, ambo urang Sungai Limau, Pak. Ah, Sungai Limau? Iyo. Urang rumah? Siko. Oh, rumah siko. Iyo. Ambo Patalangan kampuang ambo, kampuang ketek ni. Sabalum pangka jambatan, Kapolsek kan. Jalan tu luruih ka ateh tu ado tu. Ah, Dian Angik, Koto Pauah. Sudah Koto Pauah. Koto Pauah. Ya, Dian Angik dulu. Koto Pauah. Ah, sudah tu kampuang ambo Patalangan. Ponakan ambo urang rumahnyo kan Koto Pauah. Ah, iya. Ah, sinan Caniago banyak tu. Kalau di ambo, kalau kawasan ambo urang Pili banyak. Oh, Pili. Piliang, ya. Oh, ambo Caniago. Caniago. Ya, kalau tu kawasan mulai dari Dian Angik tu sampai Koto Pauah tu, tu Caniago jo kotonyo banyak nan dia. Ah, jadi urang rumah siko. Jadi itulah. Ikolah mambuek-buek bansi, mambuek-buek saluang siko. Berarti Dian Angik, berarti ya, Dian Angik. Dian Angik namonyo. Ah, lah, berarti lah, berkemungkinan di zaman talampau masak kali dak? Iya. Langik. Ah, berkemungkinan. Ah, jadi ibu jo tanyo lah tadi, awak lamo di Banduang, ceknyo kan. Kalau awak lamo di Medan, Pak. Oh. Awak tukang jahit dulu, ya kan. Kalau urang Pariaman kan tukang jahit. Tukang jahit, tukang sepatu. Tukang sepatu, buek tas. Buek tas. Ah, tu lah. Tahu tu. Kalau di Medan tu toke awak tu duo sekawan Haji Ali Janar namonyo, kalau urang Sikanci-Sikancinyo tu. Awak di konveksi, ya kan. Konveksi Ameng. Sia namo, Pak? Ajo Peri. Ajo Peri. Tatap Ajo Peri. Ambo kan 5 bulan yang lalu ka siko masuak jo urang rumah Pak. Samo Ajo Peri tu. Oh, iya. Lalu sadang ka pai kama, ka ladang kama? Iya, ka ladang. Awak pagi biasonyo kalau hari Sabtu Minggu ko, Pak, awak panuah siko. Kalau ari Sanayan, tu sakarek arinyo, Pak. Di sawah. Tadi lah ka sawah dulu nan nambuang perai lu, Pak. Jadi itu istilahnyo di siko ko awak manggaleh kenek-kenek lo untuak pambali-pambali timakau, ya kan? Iyolah. Kalau lado awak lah abih dah, lah babongka. Ko lah panen kalau lado ko dak? Oh, lah limo kali panen, Pak. Limo kali panen kah? Nan tigo piriang ko, Pak, ciek duo tigo ko 200 ambiak ni, Pak. Oh, itu. 200 kilo. Indak masuak nan ciek tu doh. Tu lain urang punyo, kan ciek, duo, tigo je. Hargo rancak kini ya? Oh, baru kan naiak 25 baru, Pak. Oh, baru kan naiak? Iya. Jadi tambah-tambahan. Waktu 50 apa tak dapek? Ndak dapek awak dah. Iko baru anam kali ambiaknyo baru. Jadi, koko sabagian, ya kan, cari tambah-tambah balanjo, ya kan, wisata tu kadang-kadang nyo ingin masuk lo ka parak lado. Oh, masuk situ, ya? Iyo, jadi haragonyo labiah dari kami maambiak. Oh, gitu. Nyo takah iko, Pak, sabab awak manangguang karusakannyo, Pak. Oh, iyo. Kadang-kadang nyo salah ambiak, ya, salah ambiak, ya kan? Ndak pandai, ya. Ndak biaso, ndak tahu, ya. Iyo, awak labiahan saketek. Oh, iyo, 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 iyo. Nah, nyo anu kayak lain lo raso ndak kalau mambiak sorang ndak? Iyo, iyo. Kalau biasonyo koko kan, akhir beko nanti sapadeh ko, Pak. Lah saparo ambiak koko nanti lah banyak nan mati, ya kan. Tanam sapadeh lah. Oh. Beko sapadeh. Sapadeh bara bulan tu panen? Sapadeh 7 bulan, nah, rancaknyo bana 7 bulan, Pak. Nan, tapi biaso urang 6 bulan lah bangkik dah. Beko tu baru padi lo baliak. Ko sababnyo kan sawah. Ko sawah, sawah. Jadi sakali padi, sakali bapaladang ni. Iyolah, iyolah, Jo. Iyo, Pak. Sasamo ajo lah, awak dak? Iyo. Awak ajo lo. Heeh. Beko lah ka situ. Iyo, anu, oh, sawah donat. Sawah donat, ayo.